Nawr, dwi'n fan enfawr o yfed Gwyn, ond sa'i hyn oed mynd i esgus bod fi'n gwybod beth fi'n siarad amdano. Felly, no fan hyn i helpu fi, mae Arwel yn arbenigo'r Gwyn, a ti'n mynd i siarad amdano gwinoedd all mynd efo'r porc dyn ni'n bwyta heno. Yndan, so da ni dod opsiwn gwyn a coch. Iawn. Os yn amlwg, does na'n pwynt i fi ddeitha chdi, reis dyma'r gwyn yn mynd efo. Os ti'n mwlcio'r gwyn yna, diolch yn mynd i weithio i chdi. Felly, da ni'n cychwyn efo hwn, a fermentino di hwn. Iawn. Neu pyn o fraster mewn porc. Oes. So, da ni angen rhywbeth efo dipyn bach o acidity sy'n di dorri trwy y braster. Iawn. Ond wedyn, da ni'n sbio ar prif las y pryd. A o'n i'n sylwi ar y set, mae yna ffenol y fama, mae yna ffenol y fanco, felly o hwnnw'n rhywbeth. Da ni angen rhywbeth efo dipyn go lew o flas sy'n di dorri trwy hwnnw. Okay. Felly, dyma'r opsiwn dwi wedi ddewis mewn gwyn. Mae yna pethau eraill lasa weithio. Sa'n ni wedi mynd am Chardonnay heb ddylanwad derw o bosib. Dwi'n meddwl bod fermentino just mynd i ddangos dipyn bach gwell i ni. Iawn, diolch yn fawr. Felly, mae fe yn lliw neis, dwi ddim yn ei dywyll. Na, mae reit aur o ran i liw. Ond o ran arogl, mae o reit... Wel, mae o reit defined i ryw raddau, mae yna ddipyn go lew o drwyn iddo fo. A swn i'n disgwyl fel rhywun sy'n licio i sofnio'n blanc, licio beth reit sych, reit acidic, mae hwnna yn weddol debyg. Ie, mae fe fi lli teimlo blasu fe ar y cefn fan hyn yn sych neis. Yndi, a beth sy'n neis yna fyd, reit ar yr ôl flas, reit ar gefn y geg, mi geid i beth fod i'n bach mwy spicy yna fo. A eto mae hynna wedi helpu jyst i dorri trwy'r rei o'r blas gyn ti yn y pryd. Fel gwyn coch, eto da ni'n aros yn yr Eidal, a da ni'n mynd i fyny i Tuscany, a da ni'n mynd un o'r rei mwyaf poblogaidd sef y Chianti. Okay. Lovely. A mae hwn yn Chianti reit ifanc. A'r rheswm am hynna, da ni'n siŵr beth rhy drwm. Sa'n ni'n mynd am fath fatha Chianti Classico. Mi'n dweud, yn edrych yna fynd yr allan o'r bottom, mae fe'n ysgafn i liw. Yndi. Ond mae yna dal dipyn bach o ddylanwad derw iddo fo. Mae'n arogl lyflu, mi wyt ti'n cael y sydd pethau fel y cherries, O'n i ar fi'n dweud, fi sy'n rogli ceirios yn syth. Ie. A mae o reit amlwg. A to be, byddai'n berffaith efo'r betys dwi wedi rostio hefyd sydd yn mynd efo'r porc. Be, mi wneith o weithio'n da, achos wneith o ganslo'r milusrwydd yn allan i chdi. Ie. So dwi'n meddwl fe hwn yn berffaith fynd efo fo. To be, dwi'n meddwl taw'r coch i fi, i fynd efo'r porc. Ne, trio'r ddau, de. Wel, os ys rhaid.